Dyn ni wedi sefydlu'r Gŵyl am sawl reswm. Dwi wastad wedi bod eisiau gwneud Gŵyl awyr agored, Gŵyl celfyddydol i'r gymuned. Ac felly aethon ni ati llynedd i ddechrau trefniadau a cael lot o ddiddordeb gan bobl yn y gymuned. Mae Lenny hefyd yn flwyddyn y chwedl, a dyn ni'n defnyddio chwedl Cantref Gwaelod fel sail i'r pythefnos o weithgareddau. A dwi'n rili falch bod lot o bobl o'r gymuned, artistiaid lleol ac artistiaid proffesiynol yn cydweithio. Mae cydweithio yn rhan hanfodol o'r prosiect yma ar Gŵyl ei hun. Mae'n bythefnos o hyd. Yw hwnna'n mynd i fod yn her i gynnal y diddordeb trwy gydol y bythefnos ac aid yn arbwriad yn y dyfodol? Dwi ddim yn credu bod yn mynd i fod yn anodd, achos mae lot fawr, mae misoedd ar fisoedd y waith wedi cael i wneud, i baratoi ar gyfer y gig gyntaf heno. Ond hefyd ar gyfer yr holl weithgareddau drwy'r bythefnos. Y bwriad a'r gobaith yw bod diddordeb yn cynyddu wrth ni fynd ymlaen gan arwain at y prif ddigwyddiad mawr ar y noson ola. Esboniwch yr enw Hen Linell Bell, y Far Old Line. Mae yna 2 enw, un Cymraeg ac un Saesneg. Faint o bwysles fydd ar y Gymraeg a faint o bwysles fydd ar y Saesneg yn yr Gŵyl? Mae'r llinell yn dod o englyn gan Dewi Emrys, bardd o newydd, ers a mae'n bennill sydd yn sôn am y gorwel oddi ar fordi'r Ceredigion, ac i fi mae'r gorwel yn un o Ceredigion. Mae'n rhywbeth mae pob un ni yn mwynhau ar brydau gwahanol. Ac felly dyna ysbrydoliaeth neu tarddiad yr enw. Pam Cymraeg a Saesneg? Achos un o fwriadau mawr yr Gŵyl yma yw amlygu diwylliant Cymru, diwylliant Cymraeg. Mae digon o stwff yn dod mewn i Gymru o wledydd eraill, o Loegr ac wledydd eraill, a dim byd yn bod ar hynny. Ond ein bwriad ni fel cwmni theatr ar y goch a'r Gŵyl yma yw i amlygu diwylliant Cymru. Ac fel rhan o hynny, dyn ni eisiau cynnwys pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg, ond sydd yn rhannu ein diwylliant ni, mae'r un mor bwysig iddyn nhw ac i Gymru Cymraeg. Sut ydych chi'n bwriadu gwneud hynny, dynnu bobl di-Gymraeg i mewn? Drwy gerddoriaeth, drwy waith celf. Mae'r digwyddiad ola, sef perfformiad dramatig o gwledd Gwyddnodd y Sea King's Feast. Mae hwnna'n ddwyieithog. Nid ddwyieithog yn cyfieithu pob gair, pob brawddeg yn slafaidd, ond mae lot o ddigwyddiadau yn rhwm wrth y wledd. Mae gwaith theatr, mae gwaith circus, mae gwaith canu, mae gwaith mae tan gwyllt, a mae'r ddrama ei hun, sef stori Cantref Gwaelod, Gwyddnodd Garen Hir, yn cael ei actio gan cast o gymeriadau sydd yn sylwebu ar ei gilydd, felly mae'r ddwy iaith yn cydlifo gyda'i gilydd yn rhwydd iawn. Sut ymateb sydd wedi bod yn y dre ac yn lleol i'r paratoadau? Mae'r ymateb wedi bod yn dda iawn ac yn gynyddol dda iawn. Dyn ni wedi bod yn gweithio ar hyn ac yn pwmpio gwybodaeth allan drwy nifer o gyfryngau gwahanol. Ac wrth gwrs, yn agosat yr Gŵyl, dyn ni wedi darparu mwy o wybodaeth, a yn dda wythnos yma clywed lot o bobl. Dyn ni'n dod, mae lot o buzz o gwmpas le, rili edrych ymlaen. Mae'n grêt cael rhywbeth Cymraeg a Chymraeg yn Aberystwyth, mewn lle mor amlwg a bandstand a prom a traeth Aberystwyth. Roedd yn hyn rili cael ei ddathlu hunaniaeth Ceredigion a Chymru. Mae dathlu diwylliant wastad yn bleser, a wastad yn bwysig iawn i ni fel Cymru Cymraeg a Cymru di-Gymraeg i rhannu a dathlu yn diwylliant. Mae yna gig mawr ymlaen heno. Pa brif ddigwyddiad arall ych chi'n edrych ymlaen arno ar lefel personol falle? A gig heno, mae gig nosfori gyda Sarella, Kitty Crawford a Calan. Mae Calan wedi bod tramor ac ar ei ffordd i dramor rhywle, a dyn ni wedi bachu nhw ar ei ffordd o un wlad i'r llall. Mae nifer o weithgareddau cyfranogol i blant a theuluoedd, gwaith celf, gwaith ar y traeth, adeiladu ar y traeth, tyrchu ar y traeth. Mae teganau pren wedi cael ei wneud i blant chwarae gyda nhw ar y prom. Ar y cyntaf o Awst, mae beth yn ei alw ardrywydd Cantref Gwaelod, lle fyddwn ni'n dechrau yn y Richmond Hotel, mynd i Medina ac wedyn mynd i'r Llew Du, lle fydd pobl yn cael stori Cantref Gwaelod, a ffeithiau, y chwedlau a caneuon am Cantref Gwaelod, felly rhyw fath o daith dywys ydy hwnna, a beth yn digwydd yn awyr agored hefyd. Wedyn mae cwmni amateur lleol Lwsh Theatr, maen nhw wedi creu darn o waith theatr gorfforol i'w perfformio ar y prom ac ar y traeth. Mae pob math o beth yn digwydd. Dewch i Aberystwyth am bythefnos.